Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade husu komunidade ne'ebé halo reabilitasaun ba uma Estadu presiza koopera ho Estadu atu labele hamosu problema iha futuru. Iha tempu koloniál portugés no okupasaun Indonézia nian, iha bens móveis Estadu nian ne'ebé uza hodi halo administrasaun públika portugés no Indonézia nian iha territóriu Timor laran tomak, maibé daudaun ne'e prioridade hirak ne'e balun komunidade okupa no balun abandonadu. Tanba ne'e Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hateten, wainhira sidadaun ida atu halo reabilitasaun ba propriedade hirak ne'e, presiza iha autorizasaun husi Terras no Propriedade, tanba propriedade hirak ne'e pertense ona ba Estadu. Loos kuandu sira atu halo reabilita uma Estadu nian, sira tenke halo pedidu para Estadu bele hatene, labele halakon harahun. Sá tan sira ne'ebé mak seidauk halo arrendamentu ne'e, sira atu halakon tiha be faktus be ne'ebé mak Estadu, rai Estadu nian ne'e. Hanesan sira halakon ne'e sala, ne'e krime. Se bele karik, hanesan, por ezemplu, ha'u ne'e uluk iha bairru Pité, ha'u hela bairru Pité, iha Ilok Laran, ha'u tun mai beik liu husi Perunas ne'e, fatin ne'ebé mak Estadu nian balu, ne'ebé mak agora sira okupa hela, sira halo tiha uma andár bá, sira halo tiha sein autorizasaun husi Terras ida. Entaun prontu, ami tenke ser tun. Ida-ne'e mak ami tenke tun bá identifika hodi halo kontratu arrendamentu sira. Tuir Dekretu-Lei númeru 19/2004, rejime jurídiku bens no móveis tenke selu arrendamentu hodi hatama reseita ba Estadu. Propriedade Estadu nian hanesan uma ne'ebé antes ne'e konstrui iha kapitál Dili, mak hanesan iha Colmera, Delta, Bairru Pité, Surik Mas no seluk tan. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.